Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы Аԥсуа радио. Абарҭ ажәақәа рыла есышьыжь 89 шықәса инеиԥынкылан аефир ахь ицәырҵуеит Аԥсуа радио. Аԥсны арадио аҿиара ари имариам процессуп, уи аихаҳареи аизҳареи аус мҩаԥысуеит абарҭ ажәашықәсақәа ирылагӡаны. Ҳтәылаҿы арадио иара аҵанакуеит 1920-тәи ашықәсқәа рахь. Август 16, 1931 шықәсазы ақәҵара рыдыркылоит арадио ефир ахь аҭыҵра алзыршо ацәқәырԥа аԥҵаразы. Ақәҵара инақәыршәаны автономтәи аидгыларатәи республикақәа рҟны иаԥҵатәын арадио имадаратә станциақәа. Убри иазкны Аԥсны АССР анагӡаратә хеилак хада аилатәарақәа рҟны изныкымкәа иалацәажәахьан арадио ефир ахь аҭыҵразы акомитет аԥҵара азҵаара. Аԥсышәала ицәажәоит Аҟәа ҳәа Аԥсуа радио ефир аҟны даԥхьеит раԥхьатәи аԥсуа диктор Сандро Сангәлиа. Уи амш апрель 30, 1932 шықәса, абри арыцхә Аԥсуа радио аира иамшны иԥхьаӡоуп. Уи аахыс иҵит 89 шықәса. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ажәабжьқәа еиуеиԥшым адырраҭарақәеи арубрикақәеи аус рыдырулоит апрофессионалцәа ргәыԥ. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп арадио акыр шықәса иазааԥсахьоу, иара убас аиҵбыратә абиԥара, аредакторцәа, адикторцәа, акорреспондентцәа, абжьы арежиссиорцәа, абарҭ зегьы ирыбзоураны ашьыжь асааҭ 8 инаркны, уаха асааҭ 21-нӡа аефир ахь иҭыҵуеит Аԥсуа радио. Назиа Армазан 41 шықәса арадиоаҿы абжьырежиссиорс аус луеит. Лара Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Константин Џьгәыр-иԥа Герхелиа редактор хадас данаҟаз ауп арадиоаҿы. Иашьа иԥҳаи сареи ҳаиҩызцәан, ҳаибабеит. Саниба, иаразнакала илеиҳәеит, арадиоаҿы аус зуа даҳҭахуп са сзыҳәан. Иҭаххеит аусура снеирц. Арадио захьӡыз сыздыруамызт, уи агана зынӡа уи сҽадысҳәалап ҳәа сгәы ахаангьы аанамгаӡацызт. Аха нас дсыҳәаҵәҟьеит. Дсыҳәан, хәыҷыкгьы аамҭа ганы снеит. Саннеи, нас соурыжьуазма, уа саанхеит, абар шьҭа 41 шықәса ирықәуп, саанхеит. Знык арадиоаҿы аусура иалагаз, нас исуадаҩуп уи ааныжьны ацара. Знык ҩынтәгьы иақәскит, аха ус саанхеит. Убри аҩыза аколлектив аҿы, убри аҩыза аизыҟазаашьа ыҟан. Зегь рыла, ари уажә дааит ҿыц ҳәа акәымкәан, ари зегьы Семион Михаил-иԥа Адлеиба инаиркны, редакторума, дкорреспондентума, дызусҭзаалакгьы зегьы исдырбон. Сара уи аганахьала издыруаз ҳәагьы ыҟаӡамызт. Убыс зегьы исдырбон, мызкала аефир ахь ацәырҵра сылшо аҟынӡа убыс снеит. Жәаҳәарада, арадио уахи-ҽни иазааԥсоу аусзуҩцәа рџьабаа лҵшәа бзиа аанашьҭуеит. Аԥсуа радиоҟны аус руеит аԥсуеи аурыси аредакциақәа, аха адырраҭарақәа реиҳарак аԥсышәала аефир ахь иҭыҵуеит. Алина Кәартаԥҳа уажәшьҭа аашықәса ҵуеит аԥсуа редакциаҿы аус луеижьҭеи. Аԥсуа радио сара исыҩнаҭахахьеит, абар аашықәса ҵырц егьагым ара аус зуеижьҭеи. Есыҽны аусура ауаҩы даара ааԥсоит, аха ҳара ҳҿы, ҳара ҳколлектив аҿы ааԥсара ыҟаӡам. Избанзар, ҳара зегьы ҭаацәак еиԥш ауп ҳшыҟоу. Еснагь ажәабжь ҿыцқәа, ауаа ҿыцқәа рабадырра, уи ҳара ҳусура иахәҭакуп. Убриоуп сара иара ажурналистикагьы бзиа исзырбаз. Сара сжурналиступ ҳәа сҳәартә еиԥш сҟазҵаз Аԥсуа радиоуп. Сара журналистк иаҳасаб ала аброуп сахьырааӡаз. Уи азы раԥхьаӡа иргыланы средакторцәа, сеиҳабацәа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, сколлегацәа ирыдысныҳәалоит Аԥсуа радио аннаԥҵаз амш. Аԥсуа радиоаҿы ргәы ацԥыҳәаны аус руеит 24-ҩык аусзуҩцәа, аредакциақәа хәба ыҟоуп. Адырраҭара «Ашьыжь» аефир аҿы иҟоуп асааҭ 8 инаркны 11-нӡа, х-сааҭк ирылагӡаны. Уи апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ажәабжьқәеи аиҿцәажәарақәеи еиуеиԥшым адырраҭарақәеи ашәақәеи азыӡырҩцәа ираҳарц рылшоит. Адырраҭара «Ашьыжь» иара ишдыру еиԥш, есышьыжьы ашьыжь ауаа зырҿыхо, агәышьҭыхра зцу дырраҭароуп. Убри аҟынтәи ҳара амҩаԥгаҩцәагьы иаҳҭахын иаҳа ҳдырраҭараҿы ҳзыӡырҩцәа рыбжьы ақәдыргар. Рыбжьы ақәдыргар ишԥа, иаҳа иҵару зҵаарак ргәы иҵхо, ираҳарц ирҭаху азҵаара шьҭыхны, даргьы ҳаефир рхы аладырхәырц, аҭел иасны, абри аҩыза азҵаара, абри алацәажәара аҭахуп ҳәа, дара ргәаанагарагьы ҳарҳәо, ҳаргьы, нас убри дара ргәаанагара аҭак азҭо, иара азҵаара хырхарҭала изызку ауаҩы, убригьы дааԥхьаны, аиҿцәажәарак еиԥш абас иҟаҳҵартә еиԥш, убри аҩыза лассы-лассы убыс иҟоу атемақәа ҳамазарц сҭахуп ҳаԥхьаҟа ҳдырраҭара ашьыжь аҟны. Иара убас исҭахуп лассы-лассы аҭел иаҳзасларц, иаҳа-иаҳа имаҷхо иалагеит абри, иҟан уаанӡа иаҳа, нас, шықәсқәак раԥхьа иаҳзыӡырҩуаз лассы-лассы иасны иргәаԥхоз ашәоума, мамзар ирҭахыз азҵаара ашьҭыхра азыҳәан аҭел иасуан, абыржәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан имаҷхо иалагашәа сгәы иабоит. Сгәы иаанагоит убри ҳазыхынҳәып, ҳазыгьежьып ҳәа, иаҳзыӡырҩуа зегьы гәацԥыҳәарыла даргьы аефир рхаладырхәыртә еиԥш, аҭел иасуама, мамзар астудиахь иааины аицәажәара азыҳәан агәаҳәара аадырԥшуама? Аԥсуа радио еснагь ахықәкы хадақәа ируакын зымаҵ ауа ажәлар рҿахәаҳәара, ауааԥсыра ииашоу аинформациа рызнагара. Иахьа уажәраанӡа ус иагьаанхоит. Арадио амшира инадҳәаланы, ҳара иҳаӡбеит ҳа ҳнықалақь ауааԥсыра ҳрыҿцәажәарц. Сара атехника аҟны аус зуеит азын радиола сазыӡырҩуеит. Исгәаԥхо, нас, сара анкьатәи шәаҳәаҩуп, кәашаҩуп азыҳәан аҟазара ус сгәаԥхоит, аха ажәабжьқәа бзиақәа анеиҭарҳәо убри сгәаԥхоит. Аԥсуа шәақәа, ажәытәтәиқәа анырҳәо, убырҭқәа бзиоуп иаҳхамышҭырц азыҳәан. Аҿыцшәақәак ацҵан, ажәабжьқәа иҵегь абри новостқәа аиҭаҳәара, убырҭқәа бзиақәоуп, уи иаҳа рбзиоуп, ақыҭараҿоума, агород аҿоума. Апередача маҷны, 10 минуҭ, 15 минуҭ рыла инҵәоит. Иҵегь лассы-лассы ирҳәар иаҳа еиӷьуп. Интернет алшарагь сымоуп, интернет аҟынгьы уаҟагьы сазыӡырҩлоит, аха уи аамҭа уи аҟара сымаӡам. Ус арадио амашьына санҭатәо, ара аҩныҵҟа убра иаҳа аамҭа сымоуп. Асааҭ 8 инаркны иаанҵәаанӡа 12-нӡа. Иаҳгәаԥхоит ҳреспубликаҿы иҟоу, иану, ицо зегьы, иҳаҳауеит иҟоу, иҿыцу, ҳаԥсынтәыла иамоу зегьы абзиарақәа. Исҭаху убри ауп, асааҭ 7 рынахыс иаадыртлааит. Нас уиаҟараҵәҟьа рымамзаргьы, хоть ашәақәа рышьҭлааит, еиҳарак ажәытә ашәақәа рышьҭлааит. Ажәытә ашәақәа рымоуп, слава богу. Убри ҳара аԥсуаа ижәытәны иҟоу зықәрахь инеихьоу ауаа, ажәытә ашәақәа анҳаҳауа, даара ҳаигәырӷьоит. Шәара иарбан дырраҭароу еиҳа хықәкыла шәыззыӡырҩуа? Сара ашьжьымҭан 8 рзыҳәан иалагеит. Уажәыгь ҳазыӡырҩуеит. Иацәцеи рыбжьы? 8 рзы иаҿаҳкуеит, уаха хәылбыҽха асааҭ 5-нӡа, 5-нӡа ус ахьызуа сазыӡырҩуеит. Амашьына, значит, еиҳа моуп ҳазыӡырҩуеит. Иаҳгәаԥхоит. Даараӡа иаҳгәаԥхоит. Уи нас уа узҵазкуа темақәагьы ыҟоуп, егьиуп, значит, уазыӡырҩыр угәы иҟанаҵоит иара. Ибзиоуп, усушәа иаҳгәаԥхоит. Апередачақәа иҟоу, нас, иҟашәҵо, абарҭ аҿар рааӡара иазкны, еиҳарак аҿар рааӡара иазкны абас иҟашәҵалар бзиа иаабоит, иаҳҭахуп. Ақәҿиарақәа шәымазааит, уаҳа иаҳҳәарызеи? Аманшәалара, аусураҿы аманшәалара шәымазааит, ақәҿиарақәа шәымазааит. Шәрадиоқәа ишәҳәақәо даара сазыӡырҩуеит, ицәгьаӡамкәа иҟоуп, исгәаԥхоит. Аринахыс иҵегь иԥшӡаны иацшәҵа Анцәа иҟаиҵааит. Ааӡара, ауаҩы ихымҩаԥгашьа, аиҳабы еиҵбы, аԥсуа ҳәашьа. Аԥсуа етикет. Ҳаамҭазы адунеи аҿы аӡәгьы изы имаӡаӡам еиҳа ԥыжәара змоу интернет шакәу, ари аганахьала Аԥсуа радио алшарақәагьы ирыцлеит. Уи иабзоураны аԥсуа телехәаԥшреи арадиои Facebook адаҟьақәа рҟны ишиашоу ицо аефир азыӡырҩра адагьы амҩаԥгаҩцәа арбарагьы алнаршоит ари аԥшьгамҭа ҿыц иабзоураны Ҭырқәтәыла, Израиль уҳәа аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа аԥсуа милаҭтә радио иазыӡырҩуеит, иақәҿырҭуеит. Иахьатәи амилаҭтә радио аилазаара аусзуҩцәа реизыҟазаашьа бзиоуп, аҩныҵҟа иҟоуп арҿиаратә гәахәара, иара убас ҩба-хԥа иҿыцу адырраҭарақәа азыӡырҩцәа ирыдаагалахьеит, иаҳгәы иҭақәоу маҷымкәа иҟоуп арҿиара аганахьала, атехникатә аҽырҭбаара аганахьала, уи зегьы здаҳҳәало, иааиуа ашықәс, 90 шықәса ахыҵра ауп Аԥсуа радио аиубилеи инарҭбааны азгәаҭара ҳгәы иҭоуп. Сынтәатәи ашықәс ҳазҭаларан иҟоу амзқәа инадыркны аҽазыҟаҵара ҳалагоит, ацхыраара ахы ҳҭаххогьы ҟалоит, аӡәыр Аԥсуа радио дадгылар иҭахызар, ацхыраара аиҭар иҭахызар иҳадаҳкылоит, иара убас, ҳәар аҭахума, аҳәынҭқарра аҟынтәи ҳақәгәыӷуеит, ҳмилаҭтә радио иагу, иабзоу атехникатә еилазаашьа, иара убас ахшыҩзышьҭра зҭатәоу егьырҭ азҵаарақәа адгылара арҭап ҳәа. Егьыс, конкретла ҳазааҭгылозар, Аԥсуа радио иҿыцу, иахьатәи аамҭа иақәшәо радиостудиак аиҿкаара 80 шықәса ахыҵра инадҳәаланы аҟаҵара ҳгәы иҭоуп, иара убас бжьыла аиқәыршәара. Арадио иара ахатәы композициақәа аманы, иара ихатәы бжьыла аиқәыршәара ахәҭаны исыԥхьаӡоит. Уи арадио еихшәшәо иҟанаҵоит. Иара аҭыжьымҭақәа анынҵәалак ианаҩсан ибжьы адыргыло, ахыркәшамҭаз иара убас ажәабжьқәа раан уҳәа иҟаҵатәу маҷымкәа иҟоуп, аха уи ҳалзыршаша аколлектив бзиа ҳамоуп. Амилаҭтә радио 90 шықәса ахыҵра аколлектив ирыдырныҳәалеит аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгара. Иахьа Аԥсуа радио аиҭарҿыцра амҩа ианылеит. Иҿыцу апроектқәа, иҿыцу ахырхарҭақәа рыла аусура ҳалацәажәон иахьагьы, иара аныҳәа абраҟа иаармаҷны ианазгәаҳҭоз. Абарҭ ашықәсқәа имаҷымкәа арадио аусурҭақәа, аҭыԥқәа, аштатқәа ҳәа ҳзышьҭоу, хәыҷык идыркьаҿын, иамырхуан. Аҟынтәи аколлектив даара идууп узҳәом, аколлектив маҷуп, аха изламаҷу ала ирылшо даара ирацәоуп. Аха уажәы арадиоҿын арадио аиҳабы, аусзуҩцәа ирымоу арҿиаратә амбициақәа унрылацәажәо, еилукаауеит даараӡа ацхыраара шаҭаху Аԥсуа радио, аԥсуа телехәаԥшра ишаҭахугьы, Аԥсуа радиогьы даараӡа адгылара, ацхыраара аҭахуп зегь рыла. Уажәы иҿыцу аҟынтәи еиҳарак изгәасҭо, ишиаша ицо аефир аҿын аусура иалагеит. Ааигәанӡа асоциалтә каҭақәа рҿы арадио аҭыԥ амамызт. Иахьа Аԥсуа радио иазыӡырҩуа адунеи зегьы аҿын даараӡа ирацәахеит, уи уеигәырӷьартә иҟоуп. Насгьы арҿиаратә коллектив аинтеллектуалтә ҩаӡара ашьҭыхра азыҳәаны наҟ-наҟгьы аҳасабтәқәа акы гәҭакны иҳамоуп. Ҳгәы иҭоуп, ҳацхраап ҳәа убри аганахьала, еиҳаракгьы аҿарацәа абри аус радыԥхьалара. Аӡәык-ҩыџьак иахьа еинаҳгаз даараӡа агәыӷра дуқәа ҳарҭоит. Сара убас еиԥш сазнеиуеит, есыҽны акәымзаргьы, есымчыбжьа арадиоҿгьы, ателехәаԥшраҿгьы иҿыцу акы мҩаԥысуазароуп. Аԥсахрақәа лассы-лассы иҟазароуп, мамзар ҳәаны ҭыԥк аҿы угылан уҩуашәа иҟалоит. Убыс иҟамларц азыҳәаны Аԥсуа радио знылаз аиҭарҿыцра амҩаҿы ақәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит. Иазгәаҭатәуп лаҵарамза инаркны Аԥсуа радио аефир ахь ишцәырҵло ашьыжь асааҭ 7 инаркны. Арҿиаратә гәыԥ аԥхьаҟа хәҭакыс ирымоуп иҿыцу аинтерес зҵо апроектқәа раԥҵара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.